Nalingapan, kapatan ming mangailangan, ito papalulwan mo kami. Enilagi namin, matampaing kekang lelaman. Gloria in excelsis Deo. In excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. At kinyato kapayapaan ka rin taong kayang kaluguran. Inong Diyos, sariling man mo, mayupayang Diyos at tipan. Sa sumanda ka, pasalamatan da ka. Pupurihan da ka, paulinin kekang ligaya. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Ginoong Jesucristong bugtong ng anak ng ipa. Ginoong Diyos, Kordero ng Diyos. Inambil ako ng kasalanan ng yato. Pakaluluan mo kami. Ikang makalulog ting mananingig pa. Hanggapan mo'y panalangin mi. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Muling ikang bukoding banal, ikang bukoding Ginoo, ikang bukoding kakatasan, Jesucristo. Kagom ng Espiritu Banal, ingligaya ng Diyos ipang. Amen. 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 Gloria, Gloria, in excelsis Deo. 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 Manalangin tamo. O ipaming mayupaya, kapamilatan ning lugod ning Espiritu mo, ikesa ng tinakman na, king grasya ning pamanyubling mebye ning anak mo, mibangon keng nung tula, king bayong biye. Itinganadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginuming. Amen.
Pamamasang iba't king libruring dapat ding apostol. Karing Aldoreto, samantalang isaulo, mi kakalatang yalub, babala karing alagad ning Gino, king ipapatenongan, mintaya king mata sa saserdote, at menyawa diyang kasulatan, apakilala kayo karing sinagoga, karin Damasco. Inawad ni iti banketa mi kakayupayan niyang mandakap at midala Jerusalem, karing sablang tuntunan king dalan ning Gino, maging lalaki laman o babay. Ninula pa man ding malyari ng arakap. King pamaglakbe ng papunta Damasco, inyang milalapit ni king siyudad, ing metong asala biglayang kinislap, iba't banwa. Makapadurot kayo, ketang pangasakyan ng kabayo, menabuyaking gabon, at dimdam ne ing metong asiwala amamaus kayo. Saulo, Saulo, bakit liligaligan mo ko? Nino ika, Gino, nga ng kinutang. Ako, Jesus, akekang liligaligan, nga naning siwala. Dapat mibangon ka at lungub ka king siyudad. Karin sabiyan dake ka, ing sukat mong daptan. Ngeniring kayabe ng maglakbe Saulo, tinok ng lo, ela makabulad. Dimdamde ing siwala, dapat alano man akakit, nanuman. Isaulo mibangon niya at milagat noring matano. Dapat alayang bitasang akakit. Inya telan degamat at tinayid linub king siyudad ning Damasco. Kilub ning atlungaldo, bitasang manakit. At king kekaban daring Aldoreto, alayang bitasang manakit. At king Aldoreto, alayang bitasang pengan o inuman. Karin Damasco, ating metong alagad, amilagwan Ananias. Menakit yang pamipatilip, anong no ing ginunganang minaus keyo. Ananias, ati kupuki ni Gino, nga nang mekibat. Ing Gino nga na keyo, miblas ka at munta king kalye matulid, at kimbali ng Judas, ikutang me ing metong nga tao Tarso, aawsandang Saulo, manalangin niya, at king metong nga pamipatilip, ikit niyang linubing metong nga lalaking milagiwan Ananias, at iti timpaknoring kayang gamat king buntok na, ban kanita manakit yang pasibayo. Gino nga ng mekibat Ananias, dakal na laring tao ring memalita kako, tungkol king taong iti, dikil king sablang makatakot adepatana karing tao karin Jerusalem. At di natangyakyeti Damasco magdalang kayupayan ay nalaring sablang mamaos king lagyo mo. Ing ginunga na kayo. Sulong munta ka, uling pinili keng sumuyo ka na ako, baneng ipabalo ing lagyo ko karing hentil ampon ari. At karin memalening Israel. Ako mismo ipakilala ko kaya ing sablang dalana ng kasakitan, alang-alang kanako. Inyamin tayapin i Ananias, linubya king bale at timpaknoring kayang gamat, king buntok ng Saulo. Kapatad na Saulo nga nang sinabi, ing ginuyang mitubod kanako, Jesus mismong ikit mo king dalan, kabang papunta taketi. Tinubod na ako banketa manakit kang pasibayo, at mikatmuan kaking banala espiritu. Kanita mo rin ding bala mo kaliskisasan, menabula ka ring mata ng Saulo, at menakit yang pasibayo. May bangon niya at may binyag niya. At kay bat may kapangan niya, ing si kanana, mi bawi. Isaulo may natili pang mapilanaldo,
kambeding alagad karin Damasco, mintayang agad-agad karing sinagoga, at migmulayang menaral tungkol kang Jesus, yaing anak ning Diyos, nga nakaring tao. Ing amano ning Ginoo, Salamat kin Diyos. dalit apakibat. Umeko king mabilog gayato, ipanaralye ing mayap a balita. Umeko king mabilog ayato, ipanaralye ing mayap a balita. Puryanye ing Ginoo ikong sablang bansa, parangalanye ikong sablang tao. Umeko king mabilog ayato, ipanaralye ing mayap a balita. Uling mayupaya ing keyang lugod, alangangga ing keyang katapatan. Umeko king mabilog ayato, ipanaralye ing mayap a balita. Parangalantaya po ing mayap a balita. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Nino maning mangan king laman ko at minum king daya ko, mabibiyaya ka na ako, at ako mabibiyaya ko kayo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginoo manatili kay kayo. At keka antimurin. Pamipasyag king maya pabalita agpangkang sanwan. Ligaya keka, o Ginoo. Mapali lang mibabadbaran ding Hudyo, ngarang mipapangutang. Makanano ng aibiye kay katamo ning taong iti, ingkeyang laman, bata mong apangan. Nga ng Jesus karela, ing katutuan sasabihan ko kay kayo, nung eko mangan king laman ning anak ning tao at minum king dayana, eko mikabie king sarilium. Ing mangan king laman ko at minum king daya ko at inyang biye alananga at pasulbiyaning biye king taulingaldo. Uling ing laman ko tunayang pamangan at ing kanakong daya tunayang inuman. Ing mangan king laman ko at minum king daya ko manatili yakanako at ako manatili ko keya. Ing mabiyay pa tinubod na ako at king uli na mabibiye ko. Anti mo naman ing mamangan ka na ko, mabibiyeya king uli ko. Iti yung tinape tinipang iba't banwa, eyan tini king pengan ding pipumpunan yu at kay bat metela. Ing mamangan king tinapeng iti, miyeya kapilan man. Sinabi ng Jesus iti kilubning sinagoga, inyang tuturuya Kapernaum. Ing mayap ng balita, ning kaya katamong kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Mayo pagat panapon po kaya kayongan. Happy Easter po. Pakigreet siya po rin kasiping you, Happy Easter. Ang Easter po ay nagsimula noong Easter Sunday
at ito po ay magtatapos sa linggo ng Pentekoste. So tayo po ay nasa loob pa rin ng panahon ng muling pagkabuhay. So happy Easter po sa inyong lahat. Meron pong magkaibigan, si Kuweba at si Araw. No? Ito po ay matalik na magkaibigan pero hindi sila nagkakaroon ng oportunidad para sila ay mag-usap ng masinsinan. Minsan sila po ay nagtagpo at ibinigay ang saloobin ng bawat isa. Ang sabi po ng Kuweba, alam mo, hindi ko alam kung ano ang liwanag. Wala akong karanasan tungkol sa ilaw. Ako'y isang kuweba. Madilim. No? Yun ang aking tahanan. Yun ang aking karanasan. Kadiliman. No? A cave. No? Sino na po sa inyo yung nakapasok sa kuweba? No? Madilim. No? At nagsalita naman ang Araw. Ang sabi niya, alam mo, ako naman, wala akong karanasan ng kadiliman. No? Laging liwanag. No? Kaya nag-usap ang dalawa na dumalaw sa kani-kanilang mga lugar. Dumating po yung panahon na dumalaw po itong kaibigang Kuweba kay Araw. At nagulat siya, no? Kung papaanong siya ay naliliwanagan. No? Siya ay na-amaze kung ano ang liwanag, kung ano ang ilaw. No? Kaya siya ay masaya, pero at the same time, naiinis sa sarili sapagkat wala siyang karanasan ng liwanag at puro dilim na lamang ang bumabalot sa kanya palagi. So dumating naman po ang panahon na bumisita si Araw sa kuweba. Laking gulat niya na, wala naman palang difference. Wala naman palang pinagkaiba sa iyong tahanan, Kuweba, ang sabi niya. No? Nagtaka ngayon si Kuweba, bakit mo nasabi na walang difference, walang pagkakaiba, samantalang ang dilim-dilim dito? No? Si Haring Araw na pumasok sa kuweba, lahat ng dinadaanan niya, maliwanag. In the story, malalaman po natin na ang taong naliwanagan, kahit pumasok siya sa kadiliman, makikita pa rin ang liwanag na meron siya. Ngunit ang taong nasa kadiliman, puro negative, lahat ng kasamaan at kasalanan, mananatili siya sa kadiliman. Kaya kinakailangan niya ng liwanag. This is the experience of Paul and Ananias on the first reading. Ito po yung naging karanasan ni Saulo at ni Ananias. They live under the shadow of darkness. No? We go first on the person of Paul. Sino po si Saulo? So bago naging Pablo, siya ay si Saulo. Si Saulo po ay number 1 persecutor ng mga unang Kristiyano na tagasunod ni Kristo. Pinapatay, binibilanggo, dinudusta lahat ng pang-aabuso at pananakit. Kapag nalaman na ikaw ay tagasunod ni Kristo at ipinapangaral mo ang pangalan ni Jesus, lagot ka, papatayin ka. No? Kaya nga napakaraming martir na isinilang sa pamamagitan ng pang-aapi at pang-aabuso ni Saulo at ng kanyang mga kasamahan. Sino naman po si Ananias? Ito po'y magiting na tagasunod ng Diyos. Siya po ay tinawag ng Panginoon. Pero bago tinawag si Ananias, si Saulo po ay papunta, nasa daan patungong Damasco. Habang siya po ay naglalakbay, siya po ay, anong nangyari sa kanya? Nagkaroon ng conversion na tinatawag. Pero sa papaanong paraan? Saul was struck and blinded by a great light. Siya ay tinamaan ng nakakasilaw at nakakabulag na liwanag. Kaya siya nahulog sa kanyang sinasakyan. At merong tinig siyang narinig. Ang sabi niya,
Saul, Saul, why are you persecuting me? Bakit mo ako inaapi? Bakit mo inaalipusta? Bakit mo pinagpapatay ako? Sino po yung nakatagpo niya? Si Kristong muling nabuhay, ang mabuting pastol. So narinig niya ang boses, pero dahil sa tindi ng liwanag, siya ay nabulag. Ngayon, eto papasok ang pangalawang persona na ating pagninilayan, si Ananias. Si Ananias naman po yung magiliw na tagasunod ng Diyos. At binigyan siya ng misyon. Ano misyon niya? Kitain si Saulo at pagalingin. Nabulag Pero may takot sa puso ni Ananias. Ang sabi niya, Lord, tama ba yung desisyon ninyo? Hindi ba kayo nagkakamali? Baka wrong number lang kayo. Bakit ako? Sapagkat nabalitaan niya na marami nang pinatay at pinapatay pa si Saulo. Kaya, etong si Ananias ay takot na takot. He is under the shadow of darkness. Nasa kadiliman ng takot. Etong si Saulo, nasa kadiliman naman ng pang-uusig at pang-aalipusta at pagpatay. So nakita po ninyo, yung dalawang taong ito, there's a part in their life that they are in darkness. Nasa kadiliman. Kaya anong ginawa ng Panginoon? Both of them were struck by a blinding light. Isang nakakabulag na liwanag. Si Saulo, literal na nabulag. Pero itong si Ananias, yung pagkabulag dahil sa takot. Pero, nilunasan ng Panginoon yon at ginawa siyang instrumento para pagalingin si Saulo. Nagpabinyag pa nga si Saulo at naging isa ng magiting na Kristiyano. Darkness, light, nagtatalaban, yan ay makikita din natin sa ating buhay. May parte sa buhay natin na mayroong kadiliman dahil sa ginagawa natin at sa mga desisyong ating ginagawa. Pero narito si Jesus, ang muling nabuhay na Diyos, na nagbibigay naman ng liwanag. Kaya kapag natanggap mo yung liwanag, talagang isabuhay mo ang liwanag. Huwag kang manatili sa kadiliman. The gospel for today talks about Jesus as the true bread of life. Ang tinapay ng buhay. Alam niyo po sa ating pong mga Katoliko, we take premium on the celebration of the Holy Mass and considered it as the highest form of prayer. Hindi biro, Kahit na minsan boring ang pari, na kahit na minsan natitempt ka, nakikita mo yung mga servers, mga makasalanan, pag-uwi, nagmumura, nagiinom, o kaya makita mo yung katabi mo, maliit ang suot, o kaya nagchichismisan sa loob ng simbahan. But the Mass in itself is the highest form of prayer. Why? Because the gospel for today gives us a hint. Ang sino man ang kakain sa aking katawan at iinom sa aking dugo ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Nag-away-away po yung mga Hudyo. Ano po yung reklamo nila? Kasi maraming sumunod kay Jesus maging mga Hudyo. Pero ang hindi nila matanggap ay kung bakit ibibigay daw ni Jesus ang kanyang katawan at kakainin nila ang katawan ni Kristo. Kaya marami po ang nag-break away. Marami yung umalis sa grupo ni Jesus. Hindi matanggap ang katawan niya ay kakainin natin. So every time that you receive Holy Communion, yun po'y hindi tinapay. Yun ay katawan ni Kristo na tinatanggap ninyo. Siya na mismo ang nagsabi nito. Iti yaing kanakong katawan, amidahon para kay kayo. Nung eko mangan king laman ning anak ning tao at minum king dayana, eko mikabye king sariliw. Look at that.
every time that we receive now this bread of life, no, anong nangyayari sa atin? Naliliwanagan tayo. Look at those who did not receive the body of Christ, nag-away-away, umalis, tumalikod. But those who received the bread of life, they were enlightened. Sila ay naliwanagan. At tayo po ay patuloy na naliliwanagan at nagbabagong buhay, katulad ng karanasan ni Pablo at ni Ananias sa tuwing tinatanggap po natin ang tinapay ng buhay. Ikaw ay naliliwanagan. We go back to the story. Ang taong naliwanagan, kahit saan mo dalhin, maliwanag. Pagkat pinili niya ang tama at totoo. Samantalang ang taong nasa kadiliman, punong-puno ng inggit. Kaya kapag dumaan ang taong may liwanag, siya ay pumipikit. Hindi niya matake ang liwanag ng taong naliwanagan na nasa kabutihan. No? At kapag gumawa ng mabuti ang taong naliwanagan, pikit mata. No? No? Sapagkat masama para sa kanya. Inggit ang nasa puso niya. Kasi hindi siya naliwanagan at ayaw niyang tanggapin ang liwanag ni Kristo. No? May liwanag sa ating buhay. May mga kadiliman tayong nagagawa. Pero lahat ng yan ay matatalo ng liwanag na hatid ni Kristong muling nabuhay, ang mabuting pastol. Amen. Ing Ginoo kokot na nakatamong ngeni, king mismong kutang akitang nakaringkeyang alagad. Ikayo, bisa kayo namang mako, manalangin takeya, bahan pasika na ing may natang kasalpantayanan, nga tamong manalangin, aring sinubling mebye, pakiramdaman mo kami, ulitan tayong. Aring sinubling mebye, pakiramdaman mo kami. Para ka rin sablang ausandang Kristiyano, ingkarelang sarili. Datang niya sana ngaldo ay tagulaling do, ingkarelang sarili, antimoing gawa ng San Pablo. Ipanalangin taking Ginoo. Aring sinubling mebye, pakiramdaman mo kami. Para ka rin sablang pari, ating kasuywan pastoral. Manakit la sa anang panahon, si Claude, king pamanalangin, bang ayawad mismong kababan, king ginuing karagdagan, king karelang kasalpantayanan, ipanalangin ta king Ginoo. Aring sinubling mebye, pakiramdaman mo kami. Para ka rin urong sulong alob, king kasalpantayanan, mikasi ka nan sanang makasupil ka rin sa gabal, amililisya karela, king pamangilala kang Kristo, ipanalangin ta king Ginoo. Aring sinubling mebye, pakiramdaman mo kami. Para ka rin sablang, ausandang Kristiyano, in karelang sarili, dapat balo in kapaldugan, ng karelang kasalpantayanan, ipanalangin ta aking Ginoo. Aring sinubling mebye, pakiramdaman mo kami. Para kay katangan kapilan man sana, tabo bulong laban king Ginoo. Nunay tanggapan tala rin kayang amano kambeneng mabilog akasalpantayanan at kapanaligan. Ipanalangin ta aking Ginoo. Aring sinubling mebye, pakiramdaman mo kami. Tanggapan na sana ng Diyos, ing kapasalamatan tamo. Iulino sana king kayaryan ng maligaya rin kapatid tamo. Mayango na be, ipanalangin tala king Ginoo.
Aring sinubling mebye, pakiramdaman mo kami. Ngani advantaan po yung sarili tang kapagnasan. Ginong Jesus, balumi, king dingke kangamano, ilang pagmulaning biye alanangga. Pagkalub mong tanggapan mila, kambe, ning mapakumbabang kasalpantayanan at mipnong katapatan milang tuparan, ikang mabibi at magari manggaman king alanangga. Amen.
Manalangin kayo kapatad, maning kay katang daon matanggapya, arapanan ng Diyos sigpang mayupayang tuto. Tanggapan niya saning Ginoo itindawon karinggamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O mapamakalulong Ginoo, papagbanalan mo reting ayin at bustan mong ingkekang espiritual na sakripisyo, gawa na keng alananggang ayin keka. Iti nga naduan mi, king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Ing Ginoo manatiliya ke kayo. At kekan timorin. Iyat nayo rin puso yo. Makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayo ing Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin oy pa. Diyos king alananga at lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesucristong ginumi. Pupuryanda ka king lubos maragulatula, kaniting panauning pamanyobling mebye. Inyang i Kristo meging sakripisyo paskwal miya. Kaya di natang ing munag ning bayong panauning makabang pamag-ari ning pamikasala. May pupus na, ing mi hamak ayato, mirina niyang bayong biye, ating tao misan pa may gawayang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling mebye, babayo ing mabilog ayato, kabang ding sablang koro ring anghel karimbanwa, daralit da ing kekang ligaya, lain makyabe nga lang tuknang dang babye kapurian keka, at nga aming ang kakanta. Tunay kaping banal o ipa, ika ing panibataning sablang kabanalan, ulinanita pagparalumpumi, pabanalan mo sa nareting ayin king espiritu mo, ban para kay kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Hesukristo. Bayami daon ko sang loob, kim pamaylasan na ampong kamatayan, king wane ing tinape. Salamat sa keka, piraso ne, binyene karingkayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti kongan kananye. Iti yaing kakong katawan amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan king wane ing kalis. Pasibayang pe pasalamat keka. Binyening kalis karingkayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti kongan minum ko kaniti. Iting kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayo at alananggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao.
Banket ami patawaran laring kasalanan. Taptan nyo iti, anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mo, linupin mo, Kamatayan mi, ing mga supli mo mebye, sipli mo ingyemi, Inong Jesus sanang ka, Inong Jesus sanang ka, katang Inyangin ni kaganakan mi oy paing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Daraon mi akeka iting tinapi ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka. Apakong babaming pagamwa mo, king i kaming ansanang misulusulo, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong king banal espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu, ban miganap yaking lugod. Kambe ng Francisco ake kaming Papa, i Florentino ake kaming Obispo at ding sablang pari. Ganakan mula naman, ding kapatad ming pepaynawa na, at manenayang subling mye, at ding sablang may ngayang hunabye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biye alananga. Ban kayabe ng Maria ing Birhen indo ning Diyos. Kayabe ring apostol at ding sablang santo. At tinupad king malmong kaburyan king kekabaning panahon. Puryan dakat paligayan kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambenat kaya igpang mayupayang tutu. Kagumning banal espiritu. Poporian dakat parangalan, manggaman kingalanangga. Ngeni manalangin tang mipnong kapanaligan at lugod king ipa, karingamanong tiro na kaya katamo ning Ginoo.
sala kami, mga emuke, ipay sa ulking tukso, nunay kamuski, Igabos mo kami, o ginuging sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, bangking kasaupaning kekang pakalulu, parati keng mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambeling maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong ke kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, at iligaya, manggamangking alanganga. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babiye ko ke kayo. Namo sa babalikdan, din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, at pamayapan me ang pong bilugan ag pangking kaburian mo, ikang mabibiye at magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sang parati kaya kayongan. At kekan timorin. Ipakit tapo ngening may kakanmetong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kongan. Nyo'ing kordero ng Diyos, nyo'ing milalako king kasalanan ng yato, mapalad laring mayaos king apuna na ning kordero. Ginoo, ek matampang tanggap keka, dapat ikasmay nga mano mo, kumayap na ako.
Kaya kayo pong kapatid mi nga tsuking karelang pibale-bale, na eme katanggap kin banal a komunyon. Abayon niyo ko pong manalangin kin dapat ng spiritual apa makinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka, may git kisablambage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapot, Paulina ningenim penandit era ka atanggap ki sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakawlanda ka, bala mo mawari, at tsuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana ipaintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Manalangin tamong. O ipaming malugod, manano na sanang iting Eukaristiya apig masusyanmi bilang kapigaganakan king kekang anak sa upanak king sumulong king lugod. Iting anadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Luklok tapo. Maya pabengi po kay kaingan. Bisan pa pasalamatan tala po ring meni muna at mga siwa kening kekatamong kawalong haldo na ning kekatang novena para king Maya papastol. Then pong kekatamong kapatad at kaparokyang meni bat king pastula na ning potrero. Dakal pong dakala salamat, palakpakan tala po. Bukas po, king katataulyang aldona ning novena, then pong kay katamong mga siwa at midaon king misa, yapin po rin kaparokya tamo king pastula na ning San Antonio. Nya, bukas po mikitikit tamo, pupusan tayo, detang makasyam pamagnovena, ne po, ikikatamong pamagdebosyon, ing magmisa tamo po bukas, Among Mon Torres. Ngeni po, bayo ke pakilaling ke katamong migmisa, no karing kungeni. Kenny, yan. Ay, balita ko mo po ke kayo. May kapanagi na la. At saka no po bayo kurtina. Ay, piyestang-piyesta na po. Bukas kanyan bisperas, magsingkot siya na lamo. Na datang kongan, kempong Domingo, pangumbira ko la pureng parokyanos tamo Kenny King Maya Papastol, magtaula po, ay ginuko, pati Sharon, si Jara na, Sharon yung So, kempong Domingo, yapi na yung ka-fiestan, tukyan tayo po ing misang Domingo. Alas 6, alas 8, kay bat alas 4, ampong alas 5:30 na ninggat panapon. Ne po. Anyapin, heningal do ngay ni maswelo tamo po kasi nabengi may pag-discuss kami ring PPC, pipilit da kanako migmisa na kanukeni. Pakipate ko aliya pa. Ustuko po, niyamong ustuko, yan. Kaya pa po migmisa yamong this is his first time keni po king parokya na ning Maya Papastol keti king Bulaon. Ya po yung kura paroko na ning Santo Rosario Tinabang at dinan tayang Maya Paoras suling pong kendaratang pong Biyernes. Dedication niya kanta mo. Kay Batnaning Pabanwa, amegin niyang parish priest ka rin, ikwane pong apagawa ing mabilog apisamban, pati na po yung kilubnam po yung kayang altar, nyapin po Maya Paoras kangamong. Ing kekatamo pong migmisa, maralas siya siguro nga kakit kay social media, ne? O, lew mo na, balurengan niya mong hausmi po kaya yamong TikTok nga, me. Ulim po nga talagang sikat na sikat niya po. Kenyang kayabera Cardinal Chito Tagle, keng pandasal na yamong. Makanyan mo naman, keno kanong halo ngeni. Deta po ating app, halo, akakit niya po yamong ka rin.
Ingke katamong pong migmisa at maragultang pasalamatan, meging partine ingke katamong kapagsadyan, king ka-fiesta ning Maya Papastol, king nobenaryong Kawalungaldo, i Father Fiel Pareha. Palakpakan tayo pong mas kanya mo. Among dakal pun dakala, salamat. Miras korgo kening malukaming parokya, king Bulaon. Ngeni mo, ngagkatanda kayo keni, uling ating kepong pakulunditak. Dalaganap miya po among ing debosyon na ning Maya Papastulan yapin, ing imahen na yang kaya kaming kakalat karing balang katolikong bali. Nano nga kayo pa po, pwede ko pong mag-order karing kaya katamong greeters and collectors. Kumane po yamong metong karing sinimba. Iba't siya po karing greeters and collectors. Leoncia Padua, congratulations po. Ay, ika! Leoncia ka pala? Ay, ginukop. Peka santing-santing ng Leoncia. Yan po, abi-abi tayang puryan at pasalamatan ng Maya Papastol, pero pamit ito, magpa-picture kaya pa ka, no? Kabang insensuan, nga mong abi-abi tayo pong ikanta, ing himno official. Itamongan po, iba't kingke kaming sadyang lugar, balena ke kaming pakamalan, lugal nung nukarining mimiral, yaing lugod da mapapagal, likwan mi ang balen ming beitan, kasal pantayanan yang daralan, uling ginuwabe miya naman, king tulami at king kasakitan. Uling ika Jesus ing pastol mi, ikaing tatayit ke kami, ikaing ke kaming talaingat, lugod mo ke kami pe pamulat. Geni miras kami keni Ginu, king bayong pastulang pinili mo, akit niyang parating lugod mo, tandanan miinge ka marayu. Itamongan po, uling ika Jesus ing pastul mi, ikaing tatayit ke kami, ikaing ke kaming talaingat, lugod mo ke kami pe pamulat. Uling ika Jesus ing pastul mi, ikaing tatayit ke kami. Dakal pong salamat king imbitasyon at masaya ako po na maging parte po ng kayo pong kapag sadyan king daratang yung piyesta. Pasibaya po dakal pong dakal na salamat kaya kayong Inginu manatili kaya kayo Eka antimuri. at bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayong tutu, ing Ipa, ing Anak at ing Banal na Espiritu. Amen. Yari ng misa, umen ako, King Kapayapan. Salamat, King King Dios. Diyos. Maya pabengi po Hallelujah. kay Kongan. Hallelujah.
Amen.